Dr. Sogabambe, a president of UTM, Your Excellency Amai Right Honorable Makondi, a Vice President Abumiraguno, a Police Secretary Honorable Jawara, Commercial Deputy Director Amai Nation, Regional Acting Regional Governor, a Director Amai, a Regional Director Zose, a District Governor Zose, my apologies, the National Director of Elections, Operations, Commercial Mashado MPs wose, Mashado Councillors wose, Asokolera wose, Moni nose, Nkani yabani, Nkani ya UTM. Jibani, Jimena antusimu kujizi wa nchito yake. Takadu kwa alezeresa mafumu, kumalezera hiyo kwa manchito sadani, I'm a teacher by profession. Yeah. Mkuzisi wina aliyese mwana kalasi chilo zake zimena madani. Eno sabina bwana bana kudi yandiese nine koma anali kalasi iti. Tao na chilo zao achokamo abwelaena akudi amundiese soka wili. Mkuzisi samena kudi akweleza kalasi mozi ya mweo kawili ndo banda jadi. Aga nakaa kudi duwanzeru aganata kweleza soka wili. Sabana ngadana repara kalasi omwe ifadia kala puzisi. Dima abwenza kudi ngadina isande 7. Abwelana siki sikomaso ngadisa kulemba zongo soka. Agaya bila sostande 1. Yeose, amene aimana mpando wa president. Zokudiswa ime soka wili malaimu na mulibe antu. Anja wala nena kuti. Siko la malawi sili kuenda bwino kifua chuma sijenda jani. Siji kwenda bwino kifua cha njiru. Kaduka. Umenda sokola mela ukala nao. Malomba kuta grisa nchido. Ntamena nga kandiza kuti chuma chienda bwino. Au maka kamila nchido sandu kusadani. Kusambila. Tina hapa sakudi manifesto UTM muteni yao. Mutibise zipangizo za kuminda antu wakala ncha kuja. Mulembe inyamada nchido. Kwa masotieni dikala ni manzini magesi maderamu. Alepela kuzikulisa nchido ndiye kuyambira 2020 okasika siku lalero akudi aleko mamundiese so ndikwanisa ngatale pala nthawi ino pano akwanisa ende ndinacho sabokale chibani cha UTM simunachione kuli nchido yake makhala bwanji manifesto acho amene agwisa nchido pa 16 Mei pa 16 September ndi Dr. Sogabambe maziti nao tukwale pala kwa kulisa jani nchido zimana zika napangisa kuna antwale mbele nchido zilipo dawilasa basika hapa imene janani nchido ya mutame muna mpasa mpando kuno wapase nchido nyamada akoza sikamaja chama tembaba kakula kutifu Kalseudu kamusikadu, kalseudu katika tisukuni. Malo chemba mbele bakula pela kukonza katisukuni. Demu kapa samalo wakulu nganikibani hapa nisa. Mwaona noka nyamada wamena kwile nchino da president atu Dr. Sogabambe. Amena kutandiza ni kunondizi tukuko. Amena kuziwa, Siko mwambili. Amena kutandiza ni kudela kuno kudi kutukuke. Nango nena kudi nipasa akabwela auze nukudi bwela ni mudipepese mwajile pera ife nukudi kia Dr. Sogabambe pepesa nulele funda akabwela singo kuonesa nukudi nendilipo mwazo kisuko mwambili tako nani koma ife nukudi kia Dr. Sogabambe tukukana akabwela asieni at muntu akamafika Pomatenga kope kulowa nao mukalasi ya maeso. Mungu wazo kuli muntu wapanda jani. Akamafika tuwa panga dongo solosa alemba tuwajuka kuti kwina kwa bele. Mungu wazo kuli paliba jimena panga iwa malai muno. Aka na kawindi alifapanga zintu tuendele kwa inu antu malai muno. Saka na kani maganizo malemba wawili, abu atatu, kwina kwa lemba mbili jorika kulati kuna sadani kwa kuno. Asafode antuwa mbili. Antu 4 or 5 abene mwale mbesa kuno. Fodi yanu yose. Musakata entawi lubirisa kwa tuwana mena kweleza kalasi kawili katatu.
wagwira ntchito ndi anthu ntchito zake ndikumaoneka ena ndikumagwira ntchito bwino amene anagwirira ntchito m'Malawi muno amene tikudziwa kuti wagwira ntchito m'Malawi muno ndi Malemu mpingo wa Mutharika ntchito zimene amagwira iye muno amakhalizira Dr. Daliso Kabambe adati ayigwire yekha Daliso Kabambe ndakutagwira modani mopitirira ena onse akamati tiyeseni ife mungoza kuti tinakuyesani taona ufe wanu lero sitifunanso tiyesena ena tikayesa osatira awaja ndamene amakhanga ndi president mufuna tibwererenso konkuja kuti tikayesa kwapasa mipando osatira abwera zitopyeza musewu mufuna president amene akhale pa mpando ndikulamulira ndikuyang'ana kuti zinthu zikwenda bwanji kuno kumbayani ena tinamiza kumati kula utaka kuti ayesapanga bwino asogoleri wina mulungu anampasa udindo waulephera yekha walephera sima yopakula ili mbali lero ndiyakwera kuti asokoneze UTM asogole nonse amene mmazidalira kuti ndinu anthu odalira kuti mungagwira ntchito musagobere nsalu ya UTM mukapangeni zanu munailephera nokha mulungu chita mkomera ndikumulolera Dr. Salosima kuti amutenga akakhale naye kuzanja la manja lake ena anapasidwa mpando umene kuti ang'anire kuchipani cha UTM saka nikaokha lero ndiye kunamizidwa ndikumakopa nsalu yathu kuti muzivala asogolera munthu akafika pona kuti okujaza kalibe mulandu mukoziwa kuti okuba uja ndudi kalibe mulandu wani angakhala kubanja bwaje hata kumakwatira jana aje jifanya ndana emene zili bino ngakhala sima hata kumajera pamoto bobo jifanya ndani zili bino sibani sinazi kumaziona kuko ni mutui hadi tandizawa kabena iyai ndiyenga takufika bona kuli nibele salulu kumatenga redi Morobo sita zimena maika iwo mungozo kutokuba ujanudi wani anadi ya mafuna dibela usogoleri wadana meneyo adara prea kudibela usogoleri wafika bauta besalu yatu wadani sa meneyo anabaso show osunga ndefunga deske isi Your Excellency, inyo mwalola kulikala nafe kudotende nanu mwone antuwanyu anyamada ndensika na UTM ndamile ambuya zingo kudalisani kifuata chikoti chani chimene muli nawo pitilizani mwende mena bali bonse tukunyadilani solero mwabwela ndea first lady atu yakunyadilana mai president ukwira nchilo pamene iwo kupanga mbali ina irutie niso muone achana anu azimai ngakhala so muone chinyamata wose mwasimikizire nchile mena president afuna kuti achite anyamata m'Malawi muno nchile wose naoneke chifukwa nyamata nzawo bwana alibe lero nyamata nzawo wafika Dr. Daliso Kabambe amene agwira nchilo ndati nyamata wose m'Malawi muno ine ninganira kuti nina wachi nyamata wina bwela muno azikunamiza nikuta nyamata ndipaka zaku ninunga mfere hapa ngaza nyamata hapa ngaza saizi yaje nyamata watu ndi udi ndilole tawino ndikuzifureni right honorable vice president yakuna kumwela honorable Makonde you are right honorable please